Mentionan, number one dinhi, nasiring dinhi mentionan. Reject pridefulness. An pridefulness mentionan? Pridefulness. Ay, tas-on. Garbo. Oh. It how to deal mentionan, i-reject nimo. Reject. How to deal that, how to deal mentionan nimo it is reject. Sumiring nga kita reject ngani. Reject. Ay pagkarawta. Mostly ito niya ginagamit ito iya mga produkto. For example, nagtatanom pa kami han marigoso, may-ada tinatawag na segunda, may-ada liwat primera, may-ada liwat reject gud. An reject, di na gud iya mapupuslan, di na pwede ibaligya. So, an number one naton buhaton mentionan, i-reject an aton pagkamapahinatas-on. Hello? So, papaano man nimo mahibaroan na may-ada kita tinatawag na mapinatason, kasing-kasing?